Jeswk phano dam dam ni kaham kaham masa di sai. Khe muiya. Hello, hello, halat kharap ani ekdom rama marang sukha. Ang yang nogo se phaijak, ani nogo. Je borok nogo bono, "Tamsa ramkha, tamsa ramkha," hinwi swngo. Vlog rok khainani mood kwrwi, ekdom mood swing. 1 second bai no mood change wngwi thango, buphuru ham, buphuru tamo wng kunu sai report mankha. Kwbangma blood test khaikha, khe sonography khaikha. Ek dino no abo 1.5, 2 man rok no khaikha. 12ta blood test plus logi o sonography kaisa. Omo jotono ma khaibaikha. Report jotono normal kaham no, but ani thwi kami, thwi kom. Bisi chai miya bwla. Hwnkhe aboni bagwi thwi rok komi thangkha ani deha rok. Agi phano se ani thwi kom, aboni bagwi ang mar kheno sori weak wngo, tei kwbo kwchango mar kheno. Hwnkhe sonography to tabuk phano nukjaya. Omo khe kaham no, bung thik thak tongo. Miya ani nogo beraina phaijak, tabuk phung ajiri chiri breakfast khai tongwi ko. Olive oil bai khe seri nakha, hwnkhe yang khe Luna sanwi tongkha chanani. Rowan, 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 tongkha da? Iko, nini banta biscuit nai tongo do? Tongkha di. Bo sanwi tongkha. Yang ani toktwi bo rukjak muya khop khe. Iko hi, supuri boni bag rogo se bar su. Iko di, chapha di. Chadi. Rogo se ma chari tong su bini manwi rok. O tata lang di, tata lang di. Biasa bakhari kharkha. Ano sini sugya ko bela lasi jago. Sina muya kwran chakhwi mui masing lebu belai motom khe rwjak. Sasini je tabuk. Bread, bread ya diba. Ang butter chakha oklai jao hinwi chaya ta. O ta. Kehena ni daino. Siyari buri bini daino khus khalai tiro. Dai khe hinwi. Thangkha nini dai. Nwng lasijak hwnwi nogo thang paikha ta. Nwng se lasijagwi chwng phaikha hwnkhe lasijagwi kha kharo hwnkhe. Ee, khijaka. Sikla kotorma wng thangkha siyari buri. Chikon sa tongmani. Khibijak kha ta sasi. Juta ta khibi rwkha, nono le sapakjak sini nwng tini. Borai chai tong bo. Jomo se phunukgani aaj ki raat mwsa nangmani bo Hindi bo mama mar. Da Hindi sakha de, "तुम क्या खा रहे हो?" हाँ? मैं बड़े खा रही हूँ। मम्मी घर पे है। क्या कर रहा है? काम कर रहा है। क्या काम? जल्दी बोलो। मैं तो बोल रही हूँ ना। तो बोलो ना। Ih, barka. Ih, lasiya nan ba kosok rok phunugo. Mix o jaga. Kiwi bo tongo, beetroot bo tongo, apple bo tongo, pomegranate bo tongo. Ta mix khai nang sinai. Ani naisik diye pen phuru. Bai mamwi song song ta khe bai songbo beraina phaijak, angbo phaijak. Phaiphuru khe jotono ek logi wnglaio. Hwnkhe bai tabuk mui maising mosdeng deng na hinwi rukmani abo tere norom kha hinwi nai tongo ta. Hwnkhe yang khe paneer bai alu, mo jotono kumui mang baja seri kwchak kwchak khe kwlang thangkha chwngno songsidi hinwi hwnkhe tabuk mo bai ma songnai ta, ang to songya. Ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, ai. Takle bosoni first chana muchungmani miya gadungno kwcharwi paima rwphaikha. Miya chakha odek, tinta odek chakha tei ko. Fridge o da dai thanda thanda khe kongrai habwini. O bread hinkhe babu ani banta pai twi phaimani, ang bono kebo kwchariya, ang bread rok simi se chai mano, bo nugwi tongo hinkhe babu no twi phaio ta. Iko mo bo haino Amul Cool, omo bo ang babu no kwchariya, babu no twi phaio, bupha ba bwsani kaham hamya sai mano, abono cha rw phaio ta. Ani banta twi phai jajao ta, hinkhe bai song diyo twi phaimani nwngna bosong tokha, haiphano nwng maya ba, nwng rakya control khaima tongo. Ang bo babu no twi phaio, pai twi phaio kona mo bo sogwi se omo sele, paris ma tonggra nai. Kamaranga sino tongma se tangwi pailaikha dara song yang side o bwlang khe borok tangwi paikha tw. Sino bwswk jar kaham jar mo khe. Mo kan twi kotor phaimani. Ang bo sogwi tongbaikha. Kari sima tongbaikha nai. Beetroot. O tin chaman abo da. Baising tongphaimani goyam chagana tabuk goyam se chalainai chwng. Sudi. Na, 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 bini bugra phai ta mungha. Sapung bugra ma tongya. Nari ta ko sok sok bai kha. Hai thudi thudi wng sok. Oma, oma. Khanma singsa mok suko. Koi khate. Mama, hai ta khai. The next day. Tini se yang nogo sokpai se o. Sokpainai parcel tunai tabukno parcel tunui kwlang thango. Wngkho, koita bai chwng nadi tabuk horni 6:35. Mo ayang kwkhwini Kalbari o kana hwnwi bebak nabaimani. Kalbari laisa phaibo kaisa kaisa khe gadungni omo bahaino. Gani mala set abo bahaino Kalbari laimung phaibo Kalbari musma kanliya. Cancel khaikhe bono khailiya tangwi hinmale yang para haino hai baini Kalbari tongphuru aphuru phano kansuan hwnwi nai. Khiring khiring wngnai jat tamo khe, hwnkhe ang bazar painamani khe khiring khiring wngya jat. Butter bai sajak, omo khe thok bai toktwi. Taklaini sejna bwthai buphang rokni khe rutugwi nai kha kha khe kwtham mankha. Paijajak waisa phano bermwtwi khaichanai. Chini buphang, duita buphangni mo, duita buphang khe chaswk. Bwlai abo mangsi bubar mangsi. Tei sai bai sukya kho, hai mansi baksa hwnkhe rok tong thangno kenadi. Rakno se naithok omo rok. Tabuk khe ang bai songni nogo sokphaijak, baini Kalbari panda tongo tini, sal tongsani bwswk borok rok ula ula wngya kho. Hinkhe bono sajagwi tongo makeup artist, ang nai phano tong se uanw nogo tongkhe mogwi mang tongjago hwnwi nai. Sori hamya phano oste oste sajagwi phaijak jakha ta nog gana ba. Nai rok tongkha hinkhe le tesa swrangwi rok tongano hwnwi nai phaimani tei kho bono sajagwi tongo. Sajak paiya kho bai phunukgano. Ai, ai, jo. Ai, kisa mwsa phunuk de. Hai phano mwsa de. Ai, phaijak jakha. Kisa mwnwi di. Alai ni bagwi sabo jang jang ani bwsa hamte se. Sabo husband khai tongkha. Oh, ang bo khe khai le. Wngkha khumala. phaikha tabuk khe mai chai tongo chwng. Iko mai chaui nogo se thangsinai ang soijo khai meng tokha. Tabuk khe bai no hamjak tanangna naikha, aswk berai lai tonglaimani ma tongwlakha chwng kaklaisinai, hinkhe o video hinkhe to ang khaiya, ani bwsai se khaio, ang to aswk tongwi manliya, tangwi hinmale ani sori ekdum no juchaya, 2 month pregnant rogo to jotono amtwi hai wngo je bwrwi pregnant wngnai jotono sai mano 1, 2, 3 month jora twi bwswk jora twi kosto, baksa baksa hinkhe to pura man se kosto wngwi thango, aboni bagwi ang icha kwrwi nairwgwi poito manliya, vlog bo kaham khe khai manliya. Ani icha se kwrwi, ani sori se hamya hinkhe ba. Hinkhe iko je khaimani oswkno wngkha ta aswk kaham khe khai manliya. Khumulwngni strawberry paima to phaikha gadung bo ani banta. Kotor kotor bwlasa. Kisa kisa dark wng tongkha. Spot kwlaijak. Khe thaichuk kaisa manwi phaikha, o thaichuk chana muchungmani bagwi jani mankha. Thaisa 40 taka phung. Takhumuk soyakwi somri rwkha ama. Khe muiya manthokya jora kwkhwrang kwkhwrang chikon chikon wng sinai ta. Nogo dang kwnwi. Sakha hinkhe tei mwchang kha mo hai da. Muya bai kham kham duru. Agoi muya bai kakma ondro ma se. Kham kha kwkha jat mwsa man chao si deher tongthogo. Jeswk phano dam dam ni kaham kaham masa di chai se maya. Aboni bagwi juice khlai nwngna bagwi ready. Abono haino bukcha chai mankha ba chakham ta. Chai se maya hinkhe. Strawberry tongo, pomegranate, cucumber, tei kaisa khe beetroot, tei kaisa khe apple. Omo bai khe risinai ta. Omo rwliya. Rwma da chana kaisa swk. Dry fruits bo tongo, hai phano omo bo rwya. Muitu chasinai tini khe ang, muitu chaya koi bosor jani wngkha. Tini khe chanai jesphano swtwng. Muitu bai kosoi bwswtwi. Mogoram mosteng, Mogoram bazar. Yang gadung hwnkha hinkhe koi phol bai kakumuk chai tongo, abo khe to ang se miya hinwi naliya. Niramis mui songna bagwi ready. Ani mami kusu thwijak, ani mami mangni thwibaikha tabuk le kwrwikha tei atomsa stroke wngwi thwio ta mami. Ang le 3 din wngkha ta, o thwimani din ni simi chakha chwng niramis. Oro denta, alu, soyabin rwnai somjak tei kisa phuligra swtwng. Hinkhe oro kunu riya tejpata, paspuron, hinkhe moso kwthang simi rwnai. Hinkhe oro ang gumor rwna muchung tongkha do. Hinkhe mo ama o swkango ano swngwi tongo ta. Hinkhe tok bahan bai chana da mo hinwi, hinkhe ang niramis bwla dino khe chaya, niramis si hinwi sakha ta. Hinkhe borok hinkhe hani sao ta hor ya ba tamo last ni dino phano horsa chadi hinwi hino, hinkhe ang amtwi hai khe chana muchungya. Chini nogo hakhe chaya chwng odek modek khe 3 din khe 3 din pura chao, khe 13 din khe 13 din chao ta, odek modek khe chaya ta. Kumui rw phaio ta. Ayang bai songni yang bai ni bini ama song rohormani yang tei lai tei kwlang thango ta. Mogodam khe hukni chakumra wng namo. Bini bwkra barini. Mo hwnkhe ani jira sui phwranjakmani tabuk yoknai. Bukhuk tamo bini kwkha kwkha ongkhor do, hwnkhe jekunu chai tongna muchungo. Kuai rok to chaya, hwnkhe bo kuai chanai rok kuai chai tong ta. Dui tin bar sui phwranjak se satungo. Twi tha nai tong nang tabuk. Naisa gina. Bong catering kwtal start khailaio. Catering business. No catering bong tam sala. Dangdu catering bodol. Dangdu catering bodol po. Je nangnai sahobai di po. Kom rang mari bai no. Pai mano. Je nangnai rok contact khai mano. Kwrwngno muchung khe o sakani kokduk number call khai. Catering o thana bagwi pai tong. Ang khe tini nogo saichung sele sokata. Hip kwrwi. Ghar pura khali khali. Tini khai ani first tika nanani de, tika nanani phaijak ani doctor bai naliya ang yang para ni health center o no nakha ta. Hinkhe ang bwswk khe ramwi thangkha, agi 55, 50 rok tongmani, tabuk 45 only. Aswk khe ramkha ta ang. Tika risagwi yakung nogo phaikha, ma saman tei sara hamliya. Bo khe saya khepsa simi wngo hwnkhe rwma samani hai nogo phai tepsa bari phai kosto kirima kheno ang. Hai jang infection hwnkhe kirima mar. Sari gong khe oro nobar phaio hwnwi pukhir para asugwi tong phalai chwng gadung khe. Miya hwnkhe school o baisong bai berai tongwi asugwi tongkha. Mwkhang rok jakha nobar swrwk swrwk. Rang nangjak tongo oro thana muchungya.